Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kina. So bishi manu para demand kura nishina ami khan te old stock guitar khan ahi kena ase. Olop side side te daiki thaka khan manu bishi ahi kena hude kita ahibo, kita ahibo kina bishi moike message khan kuri thaka para this time toh anishe koina tinti janai di ase. Aro the T Music Store Purana Bazar te ase, daily market te ase. Hoile bi etu olop din piche te toh, I think this month last phale toh shift hoi jabo de notun jaga te. To moi la video te sai thakibi, support kuri thakibi. Eta abi apni khan te dikhai dibole mon thaka toh, ami khan te etu ase, apni khan sabo pare. Notun ase hoile bi olop sai sai defect aro etu yate olop ki dikhai dibole olop enka damage ase. Etu apni khan gum hali kena bi bon kuribo paribo. Hoile bi eman etu bon bi kuribo paribo, hoile bi eman nukuri na direct enka bikai dibole ase. Etu toh 1200 te pai jabo de. To sound te eku effect nai, sound khan sob thik ase, khali etu te etu olop enka thaki para 1200 old stock khan ase de. Ena hoina ami aro sabo paribo apni khan ei na sound khan sob thik ase aro olop ei enika scratch color laga jai kena color khan na jai kena thaka para etu khan olop olop jai kena thaka para na etu olop jai kena nahoile overall eku defect nai. Apni yate 1700 te pai jabo de. To ena kuri kena apni khan aro but etu toh string khan ekta ekta nai hoile bi apni khan string toh notun chulai lobi. Apni khan string khan toh moikhan najane kene moikhan sosta te di ase, string hajira apni khan ke dukai na. To eman bi margin toh nai de yate eman. To etu para eman toh string khan naloi de, apni khan piche te loise koile kun loi lobi, string toh pura set change kuribi. Hoile bi etu pin bhangi kena thaka khan toh etu toh eman hali dibo de. Apni string la time te change kura time te eman etu di dibo de. To etu toh apni khan ke apni khan sabo paribo. Etu olop ena baki ase. Etu toh eman 1300 te di ase. Ena hoina almost apni khan te 24 piece enika guitar khan ahi kena ase. Sob toh kumba 2000 ase. Moikhan sobse this time the highest 2000 te rakhi kena ase. Condition hisab te na. Ena hoina etu te starting toh 1200 pra starting ase. Aro 1200 te eman nai de, eman de. Hoile bi eman ate 2000 etu khan ase. Aro eman sabo paribo, etu bi eman sabo paribo. Etu olop na olop enika ahi kena ase. Etu toh apni khan, etu toh overall thik ase. Apni khan 1800 te ahi jabo de. Ena phone kuribo. Aro etu bi ase, tone knob thaka la, olop solop thakibo, etu nohoile overall thik hi ase, etu olop daki thaka la ase, aru etu olop daki na, nohoile sound proof thik ase, tone knob la toh, etu bi pin te apni khan la te hali dibo, aro etu 2000 te pai jabo. Then aro etu khan te bag khan bi ase de, etu khan te hoile bag khan toh kunba toh bhal ase, kunba biya ase, toh first come first ase. Aro old stock khan toh eman delivery nokore de, eman delivery kuribo naparibo. Etu para apni khan kunba manu thakishe koile toh lobole pathai dibi na. Ena hoishe koile toh apni khan, ki hobo, ahi kena sai kena lobo paribo de. Etu amount ahi kena ase, etu bi ahi kena ase, etu bi 2000 de na. Pura olop solop daki thaka para etu khan 2000 de ahi ase. Ena kuri kena, ena hoile aro sabo paribo etu colour de na, etu bi daki olop olop thakibo na. 1800 te ahi jai ase. Apni khan ahi kena lobo paribo de. To, old stock khan toh hala hoishe, manu fat ahi kena loile aru etu khan toh practice khan purpose karne ase. Aru apni khan school, music school khan cholai ase, school te music baja eneka ase koile toh apni khan ahi kena lobo paribo. Aru kun ghor te beginner khan ase na, practice purpose karne ase, apni khan ahi kena lobo paribo. Condition tu bhal ase, side te olop daki saki thaka khan karne hi ami khan tu purana takan company te stock khan na daki hoi ja khan takan company te rakhi thake na, takan phatai dishe. This time bhal toh phatai dishe aru manu bishi para hudi thakishe moike na, kita ahibo, so kita ahibo koina moike hudi thaka para this time toh anishe koina koi di ase. Aro apni khan kun moi la video sai ase, apni la neighbors khan, apni la friends khan, kunba guitar khan lobole mon ase, sasta te old stock purana khan na, old stock hoi thaka khan, olop solop daki thaka khan, etu khan lobole ase koile toh, tahan ke moi la video toh link toh pathai dibi, ena hoina tahan ahi kena dukan te ahi kena spot te lobo paribo de. Etu kita kiman deri tak thakibo, etu kobo naparibo, aro kita pabo etu toh kobo naparibo. Kene almost eman bishi deri December te hala toh Bishi deri piche te moikhan, I think December te kena last year pra old stock nana toh this year toh this time he ami paise de. Toh aro etu piche kita pabo etu kobo napare old stock te na. Takhan tate manu khan bi lui thake. Toh jama hoise koile takhan ami manu nolai kena thakile toh ami khan ke pathai diye, eneka ase de. Etu pra etia kita ahibo etu toh kobo naparibo, hoilebi ahi kena ase, jaldi ahi kena. Thank you so much.